Chini Tiprasa Cherairok Rwngni keram kothoma Bofuru kwbangma sinai chini o Tiprasarokno Manya Manya Khe lama kwrwi phirang kwrwi twi kwrwi hor kwrwi tongnairokno sak hamya wngwibo naijagui maya mokol bwskango thwima tongnairokno o rungni haparo Rwng Manya Khe mwnaga tongnairokno o Tiprasarokno Tabuk phano rwngni kwchung pohor rwngsinani sepung tongmaro phano o hajar samononi Gobindobari Gorjon Pasha Tangkarai Abahini Sini Tripura Dopa Aslong Dopa Bru Dopa ni takute pokosong Tabuk Rwngni Phata sak hamni Phata tongka hamni Phata Tabuk walai ni gaireng wani gaireng ko tongoi yongsa koksa warjagai bemar hamya manjagai thwi tongbanya nang tongkho Tabuk borokni kosto khakia Tabuk poja kotor maru jumani thagia o Tiprasarok umur bairui phano o chana nangna kaisa ajena nangmabai thangni tongna nangmabai Tiprasarokni jingjal khakia obhaino kwbangma kamimo doctor khlangui sak nainai khlangui lukorokni kwbangma jingjal keram kothoma sak hamyani keram kothoma machaya mananya ma tongmani keram kothoma amchayo MLA MDC Montri ni chongui bodri wi kaplai khairo hori phai nei phejagya koksa phejagya borokni dukho borokni kosto borokni khasama borokni muchungma rokno kisapano jai khaijagya aborokno khanate hor thoku hor ayu dibu kao o Tiprasarokni keram kothoma o hani pasarokni keram kothoma boibai phemlok jakte bolong bisingo makharerek umi tongnai Tiprasarokni keram kothoma bemar kotor marokno tubui khumulung jara jibi jara phano phai borok sak naijamani suda borok thani ra khupisa kwrwi gari bana ajenani lama kwrwi obhaino kaisa kamirogo jung thangui edisi haphangni saktu betepai sai lukorokno magna bithibrai bagaimai sak naimani lukorok bai boroni keram kothoma no salaimani boroni kha samano salaimani borok sanamo chumano chung khanama bai khatung jaklaimani mukti kalaijaklaimani o hawo chungno botongko hamjaknai o hamjaknai bodolno bubagra o bubagrani bodolno o habagrani bodolno tini phayu doctor tubui chungno naiphainani phayu chungno sungphainani phayu chungno kaham tonphanani phayu bithibrairi phainani phayu ni chungno tok buthare hor musungui hor bai tui bai khaye gari kuchugo lam sokma bai chung khariyok tutuino borokni alam sokma rokno yachagi manao je chini thani tongma rokno chung borokno yakari makabo chubai makabo takhokte bokhoksam khanabaya khokai pro yak tanjakmani lahar pati thano yak baimani kobor kwai boasun kwbang Cherairok kasak kithe bemar hamya bo asun kwbang bohok petu yakti chikon bo asun kwbang khoroksa bumani khorokba khoroktok cherai kwbangma cheraino lekha ma porya kwbangma cheraino rungnogo mathanya rokno nogoi kamamani wanamani naisik ma tongmani o hani Pasarokno o kwbagi paya o hani Pasarokno o bambai maya o hani Pasarokno
boforo ohani basaro borok hai borok nungsinai boforo ohani basaro lekha rungsinai boihai sal tal hai kising sinai boihai talo thangsinai mongol groho thangsinai ohani basaro boihai bahai rengkucuko mannai baniat kotor khai mannai boihai bahai soi simung bai gedal bai mannai aborokno tuino basarokno jotani se kaham ke lekha pora khai manya sa basarokno chung Phwrwngwi Manya sa sini Tiprasarokni mukti kagla hope kagi Mangwlak jengjal bai kagi Mangwlak chini tongmung kahamo phaigla o kogrokno no kami joto chakra cherai bumarokno saima kabumani khorang kechang bai borokno ma koimani o basarokno rwngnogoro hoti o basarokno borok he borok snamdi chini edisini phasingte nangmani chuwachu sungrinai sungnarmai loge tongmai dakote bukhokso obhaikeno phainai salobo ohani basarokno kabak layeno ohani basarokno motong suinai layeno joto thangsa khaye Daptar bidiyon sanabo kono boru yapanai sini nawai PM ni Presiden ama kantor Tripura. এরপরে চিনি সামনো দেখে এসেছি আমি আপন আমি যে হাইমানি পরিগ চিনি মাসা রতনজয় ত্রিপুরানা বনা বড় ইয়াফানাই চিনি ব্লক কমিটিনি মেম্বার পাসানজয় ত্রিপুরা sini aja bo tang khaja tabo bo nu tongo tabuk ni saknar na sini an mama tabo kisa kau khono kutang saknar na sini hamono sabjunal ni chairman macam rokon jekila jotone hambai jotone khulumka boto iprago tini baike 4 বার মাদক ফাইকা ই এলাকানি যত দুঃখ দুর্দশা আগে বা সাংবাদিক খাইও পত্র পত্রিকা টিভি বতি সাইরেগো তিনি এলাকানি গমতি দুর্দশা এই গোবিন্দবাড়ি দুর্গ বছরনি প্রায় 100 বছর ওখানে গোবিন্দবাড়ি তাওবো একই গোবিন্দবাড়ি অবনি বনিব ইর বিথির না যে তিনি বন যে বিথি খাইও কোন সরকার এই খাই বিথি বাফাইয়া আন্ত आंबो दुई तीन बार खाइर मीटिंग खाइ थांजाम आमफ्राय दिनै Tiprasani bagoi je Tiprasa hamkrani bagoi onek samung khai tongo horbo hiya salbo hiya eto hapang ADC mang phaimani porigo banfung sarkar mangkha eto bahake EM rao মন্ত্রী রাও কোনো হাইকিয়ে কাগজ Tiprasa hamkrani bagoi কোনো samung khaya bo tini hol bohiya salbo hiya tini hol miya 7টা 8টার রোজ ফাই সুপাইও tini bo holni bisinga কিছু খাইনা করে তিনি আবনি বাগে নেরাউনা যে ত্রিপুরা হামকরাইনি বাগে কিছু সা নেরাউনা বকাউ সাইখনা রনাই চিনি এডিসি হাপানি যে ইয়ে মাসাং সার
komor kului sai o Cherairok ni tamo rugi ung thotok ung tong o nana ni tamo rugi ung tong abar ono tabuk observation je mia du chung mia bai tini 2 din de romoi chung je observation ke ka bobti rugi tong abar ono kisa nang sai kana je bai ke tonna nang ni Cherairok ma yang hospital ni yang doktor yang tu tini yang poila mia je poila phaiman ni an life no amo poila ta ke poila phaino ang mia no poila garing no go ang poila ma thuka dei emne to aram don nang ka hai phono waisu amu wang ke mokol mukti lai uta tin borok am hai ke tong asu kosto kai ang agi to je agartala logo tongmani amo ar logoi tongoi tung saini ata to bemar to kwbangma no to yang khai main lokhon hepatitis C bongmano B bongmano jekun phanong mano kintu bini je ungko অনুযায়ী ke amo hepatitis hai ke apni treatment to tung oro rimaya amni treatment kai tung higher center ro ma khayu ke hepatitis rokhai amai hepatitis bemar rokhai jodi no ung tongke bini o bemar khai kisa hamia bemar no amo 3 by 3 amo soloke uloke amo 15 বছর ফানো নাংমানো 20 বছর ফানো নাংমানো uloke amo liver cancer hayung thanguta general ward by ke liver cancer hinu 3 by 3 nangrimaya ya agi to bongni jamana to ngukuri vaccine ro kuri bithi ro komo kuri ei tabu to asaima loge no joto ngono পার্থকে no asaima ni pore no riu 24 ঘন্টা ni bisingo amo haita Penor je puno cerai asaina iki nogo asayo hospital asai je tauta within 24 hours 24 ঘন্টা ni bisingo no a vaccine dog rike amo bemar tai unyata e hepatitis bemar rok ekdom hamia bemar mo tai polio rok amo rokta e no ngoro temne polio rogi rok to amo ima mugia tai kaisa no kam kai krimi khai jotoni no tongmano krimi a krimi khai je khigrok ti wa je ungko nokhmani ta yong oken ju khigrok ti nokhoke no bithi mata nai pe 6 maso 2 bar chake emne chauta emne niyomia haipono 6 maso waisa wai ni chai tongke emne chau krimi khai oken ju khai boklo kasake amo ekdom mane o borok koborung thangu amo taima tongnai okra rokheba tini halsa sarke tai sapta kaisa pore tai kaisa amo hiking ge charai no bo amo hike chungri uta এই 2 বছর নি কুসু খাই 2 বছর নি ছেলে কম কে তুমি বোতল খাইছে নি কম খাকসা দিও এই 2 বছর নি বেশি সাঙ্গে তুমি বোতল খাইছে ওয়াইছে বইনো রি তা আমা এটা তো এই নংর তো ডায়রিয়া রোগ আমর তো কিসা ম্যালেরিয়া রোগ নি ইনকো খাই ও ওয়াতি নি জরা খাই ম্যালেরিয়া রোগ নুক জং নাই আমবাগৈ নরক যে কোনো তুই গানা গিনি কে ও বালতি রগ হাইনো তুই রগ হাইকে তা তন দিতাইকে ও থামপুই ও বুতুইং কো কেন amo teisa unggung thanai arni hoito no malaria chenguta amo haita 6 mas moto amo haike chai ma thana nangu ei a bithi rok to no o or to sub center rangnu gya kintu o chamnu rogo thangke to a janai sini kintu আমাকে 6 মাস মতো চাই মা থাকো 6 থেকে 8 মাস থাকে ইমালে তিনি তো ইন্ডিয়া থেকে একদম তুই কে কিছু কম হাই ফলাই হেনর কেবো বহগ বুসার মান তংকে চার কেবো তা নুংদি দাদু আর চা নুংকে আয়রন অ্যাবজর্পশন মানে আয়রন হাবিয়াং থাঙ্গু বুসাগো আম হাইটা আমনো কয়েকটা কক আংদং রং কো সাকাটা পরে Kalau bisa lek kapor ya kisah ya lek kapor nai. Oh betul kelas. Ya lek kapor nai coklat masa nai. Oh lek kapor ya. Sao lek kapor ya, lek kapor ya. Masa ya, lek kapor ya masa nai. Sao lek kapor ya. Lek kapor ya sao to? Lek kapor ya, kêu masa lia. Tidak apa, ang kok sampai mana lop cari ni tu. Ke kok, bai song, basi song. Teo okra, teo okra ร อก tong ซึ่งไผมานี่ฮิเก Phwrwngwi Manya Khe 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 ซึ่งไผมานี่ฮิเก
Oro sab soy norong oro doktor phaya. Doktor khare. Doktor ma sai oi. Phaya rugi kwbangma. Iko nanani mokol kormo. Amai manjakbo. Bo judi kahamke bo ni treatment khayang ke. Bo ni sak belai hamyang nai. Cherairok jotono bohok genjua genang genjua. Juta kaya kwbangma chereni juta kaya. Borni rikutum kurui borni genjua genang. Borong masari nai. Ek Sam sutra kurui yasku raja yana de kwbangma chereni yasku kolok kolok. Tui tu puri jagya tiktung bai tu puri jagya. Ike bornorok tam ni bagai school ro hari ang borok no. Borok no tam ni bagai school ro hari ang ba. Asik kwbangma cherai nai je borok. Ya hari yang ke norok tai oh huk mani tai kagi ne ya. Huk tabo jaga da tong khoba norok ni jaga kari kharo. Bobo ro huk cho ulo ke sek lai borok huk khaina puru ke jaga kari khang nai. Bolong bo kari khang nai. Jaga bo kari khang nai tabo sinoro huk sek lai tong. Huk sek lai tan lai tong. Wala le ya huk sek lai. Borok ni সময় ke borok huk chanai borok. Lekha pori ang ke borok huk chanai. Lekha pori ang ke pori na huk bang maungo. Lekha pori ang ke bo doctor Rwngwi mano, engineer Rwngwi mano, bo kwbangma jago thangai chakri khai mano. Tai huk khona na ya buma buka. Dike norokle Cherairok no lekha se pori ria. Hugot langai thango Cherairok no nong logyo. Oba hai ke kok sai do no. Actually jo to buma rok no se. So ja policy na ma to chumana se kuchu to mo do no hai ke. Actually residential school abo tino. Itu asal Cherairok no school ko no na ble. Kwbangma Cherairok. Lekha pora kuru hingke rang puisa tai tongya. Norok asuk bosor huk chamani. Non khali bosor rang tong sale. Bosor genang tong ho paro genang bosor tong. 10 lakh genang 10 lakh 5 lakh 20 lakh ni genang. Kiko abu bu tong yang nai kemai thang nai. Huk sokro khamai thang nai. Khapore khangke mosi joton ke chini investment genang. Nung ganang nai ni basana jili lekha pore ri khangke. Nung hugo huk howoi khaklu kayoi chakumra kayoi musui kowoi gandri butui khuyoi ganang ngi meya. Abo salsa salmaisi. Kintu ni basano অবনো যদি 15-20 বছর কাহামকে চুং যদি নিজে কম চাওই বেরমান মুতি বে চাওই মহদেং বে চাওই চুং যদি বসারং ন লেখা পড়িনি মান খাকে 15 বছরনি পরে নাই পার্মানেন্ট গনাং নাই পার্মানেন্ট ওয়ান টাইম গনাং ইয়া আবনি বাগি বরং ন চুং লেখা মা পড়ি নাই সরি হামিয়াকে ডক্টর মা ফনুং নাই নরনি লগে চুংতাবো এডিসি সরকার দङो যে কোনো সময় অর ম্যালেরিয়া মানজাগै দंखे কেবো হামিয়া চাইয়াও দंखांखे जोंनो खबर रहरदि उरो थाङै पानो फुन बाइके चनो रिंगदि अर हाइं दंखा चनो बिथिरि फाइदि डॉक्टर रहरदि चानानि क्रिं दंखा साहारदि जोंनो आबनि बागै जों फाइमानिसै आगे रगो आं खोनाका ननि पारा रगो भाइके मन्त्रि रग फाइया थुफाइया दंफाइया आं नरनि आरो गायरेंगनो मिया थु नर किनि तै सालता थुइथां दिंका आं तै सालताबान थुइथां मानो आबे चिनि उरने चिनि आटा सं बाहायनो बरंने आरो फाइदि नि कतारि दङ बरंने आरो बाहायनो मा थांनाय मन्त्रि बा जत मिनि मन्त्रि नरक न बाहायनो जों आनि बसारक क्लास 7 मासा पढ्यो क्लास 5 मासा पढ्यो क्लास 2 मासा पढ्यो जतने इंग्लिश मीडियम डन बस्को स्कूल पढ्यो
যতনে ইংলিশ বে কক সাইমানো হিন্দি বে কক সাইমানো ke nini norok ni o Cherairok ke kaham ke borok bumu musimeya borok jugbiu gumaya skolo bo thangya hanke ani basarok bai borok ni basarok chalai thangnai jung jaiti chalai thangnai aboni bagai jung nayo ani basa English medium lekha porima hai norok ni Cherairok norok ni basaboti rong no jung bahai ke English medium lekha pora khairi manai bahai ke doctor engineer khaimi ko doctor asok jak tongo ang bahai ni engineer pore phaijak journalism mass communication pore jak ang English honors nai pore phaijak 3-4 degree nai pore phaijak ni bagino ang tini montri heke ni no parani Cherairok no chung montri khainani MLA khainani MDC khainani hini pano lekha porano ringya hangke chung borok no bahai ke khainai nung dorkas senior ringya hangke chung bahai ke khainai norok ni ration card kroi kebuni voter list bumung kroi permanent resident kroi citizenship kroi SP kroi abo manan hike dorkas nango application nango o buina wansana pano sidinge ke rangna jaknai o tai khorja tiprasana pano sidinge tini yakhana hanjaknai nini cherai no bono sinani rungke lekha pora rungke nini bengo rangti sanani regani rangti sanani doctor thangi bikhinanani nini document khainani joto nini Cherairok khaimanai salabu khaichu lekha pore nani nango ge bahage lekha pore nai tabo chungborok no talangai tumuni jaga talang thangke no rohana de soy buma bufa bai sakai talang thangke rohana de soy chung jot to Cherairok no buma bufa bai sakai jot tan talang thangnai kaisa jaga tonoi magna free of cost college jora chung pore nai norok ready de tong Lugari besar terang thaga ni taka mali. Besar kaki meya, maisai meya, katang. Borok muni sok khayang nai. Borok khaynya ni ke. Buma bai besar norok humbut lang mani bondo ma khaynya. Yang Tabotai lockdown kurikha. Tabuk ADC sarkar wang khainai basarokno sekang English medium pore. Aboni bagai chung Mumulungo bahai no Phwrwngwi Academy, kaisa Phwrwngwi Academy extension khainai. Aro tai 1400 student boti khainai je. Apnke gurui o bhai bigra nogni o bhai no suslange abo pore no. Eke abo kok khaingla kha line khayui. Kok mai political kok khai bujinai dang ya. Line khai no pithina phaidi keha orang se pal hau khaya do aikale doctor niye pokson nila ka pal hau line ko line na je kar de ke keha khorcha aur volunteer basa de khorcha ke khodi aur photo Kutini obostan naini bago bo haya hani kumununi naro khana komal pore samadi hiye botabu ADC basage ADC ni minister kha montri kha sini macia mania turgoti no naini nubabe khai kha ba saya niya wadu niya phu kerjung basa thangka wadu thangka uyangot Itir bin nama rakamar goi halin se hoang ta ka se phaichu phoi bo hoang ta ka mu habu mi mu habu sia thangka bo kosto haye thu bhai kha sini je durgoti no nai kha sini bukung bara rao bahai ke tungkha bahai ke sakha iri kroi chung kroi school kroi macia maringa durgoti lakha durgoti no nai ni bo kon minister hai phana kau kahan asu saya joto hai ke nai kha nia phu khu kau kahan mulyaban kau sakha tini পরবর্তী ভবিষ্যৎ tini thangbeni bagoi jeng bangsik ni bangoi
miya khum mulyaban kau saka ayo nyai minister ager bo phele phejak tibeni minister bo phejak congress minister bo phejak ke kau kahang khaya kintu sabse kau kahang first class ko mulyaban kon no saka miya phu khum tini durgoti obostano nai thangka tini bahai ke bahai tini rokong bara rok bahai obosta hong tong huk khaichane ro hak khaichane ro tini tuikre hokre mai matia nuk siksa huk siksa nana dorne durgoti tini ono nai thangka athang kau hai no hai ki phili phaile ni jora lukurokno teiwi sema laine ni kok sawi teiwi sha hai no hai borokni jingjalrokno khana phainani borokni jaya chuya ungtongporo phainai phainani kokriwi ki philbuka khomulongni phaching malai phinani kokbai